Halo, kembali lagi bersama channel S Media. Di sini kita bakal membuktikan video kita yang kemarin, yang katanya rumah kosong itu banyak penunggunya. Oke, kita langsung cek rumah kosong pertama ya. Assalamualaikum, numpang-numpang. Oke, di sini kita bakal cek kamar pertama ya, kamar depan. Ya, gimana ya di sini mah ya. Coba menurut yang bisa melihat, apakah ada? Oke, kita lanjut ke kamar mandi dulu. Ya, kamar mandi layaknya tidak dipakai ya, kotor. Kita lanjut ke kamar belakang ya. Ya, gimana ya? Oke, kita lanjut ke belakang saja. Ya, banyak rumput karena tidak terawat. Oke, kita langsung lanjut ke rumah kosong kedua. Numpang-numpang. Kita langsung cek kamar pertama. Ya, sama seperti tadi ya. Seperti ini. Kita langsung lanjut ke kamar mandi. Di sini sudah tidak ada plafonnya. Kita lanjut ke kamar belakang. Di sini kelihatan sudah sangat rusak, plafon sudah sangat hancur karena tidak terawat. Oke, kita lanjut ke belakang. Sama seperti tadi, banyak rumput. Yuk, langsung kita lanjut ke rumah kosong ketiga. Numpang. Ya, kita langsung cek di sini. Di sini sepertinya lumayan terawat karena bekas ada yang pernah tinggal di sini. Dan masih ada karpetnya. Oke, kita lanjut ke kamar mandi. Di sini kamar mandinya belum rusak ya, cuma rada kotor. Kita lanjut. Ya, di sini juga lumayan terawat, cuma kotor saja. Oke, kita lanjut. Ya, sama seperti tadi, banyak rumput. Yuk, kita lanjut. Numpang. Ya, di sini lumayan terawat ya.
Kita cek di sini. Oh, lumayan. Kita lanjut kamar mandi. Sangat kotor. Kita lanjut ke kamar belakang. Ya, lumayan bersih. Suara apa itu? Tadi kita mendengar suara, entah dari mana itu suaranya. Suara apa tadi ya? Udahlah, kita lanjut saja ke rumah kosong terakhir. Kita langsung cek terakhir nih. Sepertinya ditutup. Oh, sepertinya rumah kosong terakhir dikunci, jadi tidak bisa masuk. Oke, sepertinya perjalanan kita sudah berakhir ya di sini. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Jika ada anak indigo yang lihat, silahkan komen. Dah, makasih. Bye. Kamu yang mempunyai kelebihan ya, Mas Sigit. Nama saya Sigit dari Pocong, Kuntilanak, bahkan sampai kakek-kakek pun yang berada di lokasi rumah